chɛ, ti gba pala ban yɛn chɛ, ti zaa ku lan naai kpe waa yiŋa. Din ŋmani din chihira, ka kura wɛiwɛi n-je, afanim wɛiwɛi n-je. Mani Abilai, yi ŋmani yuŋ ti piɛli, a ku tooi baŋ ma. Ban dii zaŋ li ti o, Naawuni ti lɛbi ya ŋɔ pili ya ŋɔ yi yiŋa ni nuu. Dabiɛm beni ka bihi mi yɛli ni dabiɛm kani. Toontali ni di yɛli gola, daantali kpɛma a taŋ gbubi toontali, sochibigi baŋbu, di dolibu, ka vo ban doli a nyaaŋa ka bɛ gba doli li, gbuɣim tɔbbihi, ka piɛɣu nyɛ bɛ toondana. Salima din bilisiri yuŋ san neei biɛɣu. Ni piɛri tɔbbihi, ka gbuɣinli nyɛ bɛ toondana, banim tu ni a lee zo. O bɔri ni n yɛla, Salima, a nya a mini a tuzoro maa, yin daa yi bi ye yi nuu ka chɛ n tuzoro maa, yi ni baŋ binshɛɣu n nya. A nya mani kam ka n yɛn niŋ ka a bila di yɛn ni niŋ. Di ku tooi buɣisi ban leeri ti niŋ. Kpamba n-daa nyimsi Nabi Yɔŋ ni o yi paai tiŋ ŋɔ di ni o tooni chandi ti yɛn nyɛla kpaliŋkpaa gbana maa zuɣu. Lala ka bɛ daa lahi nyimsi Naa ŋun na ʒi gbana maa zuɣu ni o nasara ni kpaliŋkpaa gbana zuɣu ʒinibu di be o ʒishee maa gari o tooni tirisibu. Binshɛɣu n-kani yɛn taɣi ka a ku ti yɛli. Di zuɣu niŋ suhupiɛlli yɛli ŋɔ ŋɔ a dili m ma. Bɛ zib ka nyɛ ka bɛ tooi zali bira. Yi ŋmaniya pa tooŋa! Zimbihi ku baŋ ma. Di saha ʒiiri dɔni nimaani, ŋun wuhir o maŋ yɛn ti kpuɣi li. Dini n-nyɛ din bilisiri yuŋ 1 and 2. Yi zaa ban kpɛla duu ti doya gbihira. O ni suhiri suhu shɛli maa, lala ka n gba ʒiya ka suhiri n suhu. Naa maa yi bela luɣili kam, din yɛn bo o shee taag o ni buɣim. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam bɔhindi yɛla. Di zaɣ bɔbili maa be labisiri shitɔɣu ni ka di badaansi ni Alhaji Abla Chairman yiŋ la ni, din bilisiri yuŋ 1 and 2.